Koj puas paub hais tias koj tus hlub nws xav tau ib yam dab tsi tshaj plaws ntawm koj? Yam uas nws xav tau tshaj plaws ntawd yog muab koj lub sij hawm pub rau tus uas hlub koj. Yam muaj nqis thiab loj tshaj plaws uas nws ntshaw ntawm koj ces yog koj lub sij hawm. Hauj lwm khwv noj khwv haus hauv vaj hauv tsev, tu me tub me nyuam yeej tsis muaj thaum xaus li. Txhob tos txog hnub koj khoom thiab muaj sij hawm es koj mam li hlub tus ntawm koj ib sab. Txhob cia nws tos thiab ntshaw koj txoj kev hlub. Txhob cia nws qheb qhov ncauj thov hais tias kom koj hlub nws no. Peb ua ib yig neej lub sij hawm uas peb muab ntau dua ntais ces yog peb muab lub sij hawm mus khwv. Tiam sis nco ntsoov hais tias vim li cas neb thiaj li los sib hlub thiab neb thiaj li sib sau los ua ib lub neej. Neb sib tau lawm ces nws tsis zoo li thaum neb ua nkauj ua nraug. Neb sib yuav lawm ces neb yuav mus npaj neb lub neej. Neb yuav mus npaj neb lub neej kom sawv, neb yuav mus npaj neb lub neej kom luag teb luag chaw, luag kwv luag tij, neej tsa, muaj chaw khom muaj chaw khiav. Qhov tseeb tiag neb los nyob ua ke twb vim yog neb sib sib hlub thaum ua nkauj ua nraug es neb thiaj li los sib sau. Ua cas thaum neb sib tau lawm es neb cia li tsis txawj los sib hlub li thaum neb ua nkauj ua nraug? Yog li ntawd thaum sib tau lawm txhob cia neb txoj kev hlub nws tsuag mus, vim rau qhov neb mob siab rau neb txoj kev khwv noj, neb txoj kev khwv haus khwv nyiaj. Neb yeej txhawj rau neb lub neej kawg tiam sis neb ho hnov qab neb txoj kev sib hlub lawm. Tiam tshiab no yog koj tsis pab koj tus hlub, koj tsis koom siab nrog nws, koj tsis paub muab koj txoj kev hlub faib rau nws, ib leeg taug ib txoj ces yuav tsis sib thooj siab. Zoo li yam yus txoj sia muab sib faib lawm ces nws yuav yau. Yog neb txawj sib txhawb, neb txawj sib pab, neb txoj kev khwv nyiaj, neb txoj kev txhawj npaj neb lub neej, nws haj yam yuav zoo mus rau yav tom ntej. Ua niam txiv nyob leej twg los yeej txawj sib cav txawj chim siab, tiam sis chim yog xwb tsis txhob chim txhaum. Leej niam ua twm rau leej txiv ces leej txiv yuav yuav tsis tau. Leej txiv ua twm rau leej niam khib nws dhau mob nws tshaj lawm los nws yeej yuav tsis tau. Yog li ntawd txhob muaj txoj kev chim thiab txoj kev npau taws los chim ntev ntev thiab los khuab yus lub siab. Kav tsij qheb koj lub siab los hais lo lus thov txim rau nws, los hais lo lus zoo txhawb nqa nws lub dag nws lub zog hais tias, me koj niam me koj txiv, thov txim os, thaum ntawd yog lub sij hawm es kuv npau taws dhau lawm kuv thiaj tau ua li ntawd rau koj. Tiam sis wb ua niam txiv ces tsuas ua ib tiam no xwb, es koj siab ntev ntev rau kuv, kuv los siab ntev ntev rau koj, es wb mam mam sib sib hlub, kuv yuav koj los koj yuav kuv, es wb lub neej thiaj li yuav mus nto ntsis nawb mas.